sem ætla að fjalla heilsufar lækna og aðalega þá streitukunnun í starfi. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, ég heiti sem sagt Brynja og er búin að vera hérna starfandi síðan í maí 2017 og ég er sem sagt starfsheiti mitt mannauðsráðgjafi. En menntun mín ég er sem sagt lýðheilsufræðingur og lærði í háskólanum í Lundi í Svíþjóð. Og meistaraverkefni mitt þar var samanburður á vellíðan og kulnun meðal íslenskra lækna þar sem ég bar saman sjúkrahúslækna og heimilislækna. Ég ætla svo sem ekki að fara að segja ykkur mikið frá þeirri rannsókn en hins vegar byggi ég þannig fyrirlestur meðal annars á henni. Þessi titill að vera í essinu sínu eða messinu sínu, streita, kulnun og heilsufar lækna, þetta er kannski svolítið þungur titill í sjálfu sér, en vonandi líka skemmtilegur. En í sjálfu sér ætla ég ekki að vera minn eina dómdags spájarna, en það sem ég vonast til að gera er að hvetja, svona vekja ykkur til umhugsunar um streitu og kulnun í starfi. Og mér langar að byrja á því að fara yfir svona heilsufarsþætti sem eru einkennandi fyrir læknastéttina. Og ég ætla að byrja á því að tala um það sem er gott. Það er miklu skemmtilega. Og staðreyndin er svo að, og það er mjög ánægjulegt að reykingar eru, tíðni reykinga er lærri með að lækna en annarra sambærilegra starfstétta með að við menntum, til dæmis eins og lögfræðinga. Og til þið hafi sterkari tilhneigingu til að læknar hafi sterkari tilhneigingu til að temja sér hollan lífstíl. Og eru þar að leiðandi frekar í kjörþyngd. Ég ætla samt að vera pínu leiðileg því að svona miða við aukningu á ofþyngd að þá er læknastjættin ekkit undanskilin henni. En það hefur líka verið að gerast. Tilhneigingin svo að læknar eru sjúkdómsgreindir fyrr, sérstaklega hvað var að krabba minn. Og þetta þar að leiðandi birtist í að það er hægt að bæta við nokkrum árum við ævina miða við svona sambærilega eða við svona hinn venjulega mann að mannsku. Leiðilega í þessu, við ætlum að byrja á veikindanærverunni. Hvað er eiginlega veikindanærvera? Erum við ekki að tala fjarvistir og vinnu? Staðreyndin er svo að mjög margir læknar mæta veikir í vinnu. Þeir mæta veikir í vinnu í tilfellum þar sem þeir myndu ráleggja sjúklingu sínum að vera heima. Kannast eitthvað við þetta? Já. Já. Og er þetta gagnlegt? Getur velt því aðeins fyrir því. Síðan er staðreyndin svo að læknar meðhendla sig líka mjög mikið sjálfur. Í tilfellum þar sem þeir myndu ráleggja sjúklingu sínum að fara til annars sérfræðings. Kannist þið við þetta líka? Aldrei hirtum við því. Síðan er líka svo staðreynd að geðlega læknum er hærri við sambærilega stéttir og eðlilega náttúrulega bæði út af aðgengi bæða lyfjum og aðferðum. Þá er sjálfsvinni hærri í þessu stjættum eins og svo ég tekið bara aftur sem dæmi lögfræðinga og eins áfengis og lyfjafík. Svona í framhald af þessu þá langar mig til að spyrja ykkur ég ætla að bíða mig til að síminn hækkar að hringja núna. Þannig að spyrja ykkur og bara þið svarið, þið ráðið hvort þið réttu upp hendi eða hvað, en bara eru þessu margir en eru við heimilislækni? Já, ok. Ég myndi alveg vilja sjá fleiri hendur á lofti, en ég vil bara að þetta svona veki ykkur til umhugsar hvernig þið eru að hugsa heilsuna. Þetta erum við að tala um vandamál sem þarf að laga og þetta er hluti á ástæðinu fyrir því að það var að koma að skila bara handan. Já. Það heyrist eitthvað illa í þér í mikrófónu, það nú alveg að það er örugglega ef þú stendur hér. Já, já, það er svona handan. Já, má ég ekki fara hérna? Nei, þú þetta ekki að tala ofan eða svona. Þá missi ég tengst. En við erum þessu svæði. Já, það saknar þess enginn. Það er skrifstofuna eftir. Þú bauðst upp á hennar. Já, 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 já. En
Nick myndist aðeins á hérna vinnuskipulag, við skulum ræða það aðeins á eftir. En ok, förum aðeins í titilinn, að vera í essinu sínu. Hvað er það? Við getum öll svarað því fyrir okkur, en hér kýs ég að nálgast með þessum hætti. Við erum að tala einstakling sem hugsar vel sig. Hann sýnir sér sjálfsumhyggjur. Og við erum að tala einstakling sem að góð tengst við fjölskyldu sína og vini. Þannig með sterkt félagslegt net. Læknir sem að temur sér þetta og hefur þessa eiginleika er líklegri til að vera kurteis og umhyggjusamur, ekki satt? Og læknir sem að er, hvað mann segja, sem eru við völdin, sem stýrir lífið sínu, hann er líklegri til að veita sjúklingu sínum faglega og fullnægjandi meðferð. Og eins að þá er hann líklegur til að sinna sjúklingu sínum af áhuga og samkennd. Læknar í góðu formi, þeir eru líka líklegri til að vera með fyrirbyggjandi aðgerðir gagnvart sjúklingu sínum. Að koma í veg fyrir, já, eða allavega að grípa inn í eins og óheilbrigða lífstíl. Kannist við þetta líka? Eru þið samanlega þessu? Gótt. En hvað er að vera í messinu sínu? Það er einstaklingurinn sem er þurr ausinn og uppgefinn, flatur og andlaus. Honum finnst allir vera hálfvitar, nema kannski hans sjálfur. Eða honum finnst hans sjálfur vera hálfvitar. Ég ætla ekki að spyrja hvort ég kannist við þetta. En kannist við þetta að vera orðið svo gjörsvæðlega einhvern veginn komin í handrahjólið að þér reynið að opna bílinn með aðgangskortin. Eða þið dyktir þið og verður á sínsvaran hjá mömmu ykkar við því punktum og komum og öllu klappinu. Þetta einstaklingi líður ekkit sérstaklega vel, hann er í messinu sínu. Og ef maður er læknir með þessa líðan, þá er maður líklegri til að gera mistök í starfi. Við gerum vissulega öll mistök í starfi, en þegar maður er komin, já, svona í þrótt, að þá náttúrulega hugsum við ekki rökrétt, við höfum ekki yfirsýn yfir hlutuna, við bregðumst ekki rétt við, ekki satt. Og hvað veldur því að þessi tilfinning kviknar? Og mér langar til að tala aðeins um streitu í því samhengi. Við sjáum hérna tvö lög í rauninni. Þetta lag er svona frekar flott og leiðileg. Mér langar ekki eins og heyra þetta lag. En þetta er kannski sést ekki alveg nógu vel hérna og glæri mig allavega en þið sjáum hvað þetta er. Það er mikið kaos. Vissulega er streita þess eðlis að hún er góð að hluta til. Og við kannski líklega viljum flest vera þarna mitt á milli þessar að tengja laga eða hvað. Þekki ekki allir þessa tilfinningu þegar maður er undir svona þægilegri streitu álagi og maður vinnur hratt og maður vinnur öruglega, maður er örugur. Kannast ekki við þessa tilfinningu. Við vona það allavega hana og hún er þægileg og hún er góð. Og maður sækir alveg í þetta milda streita ástand. En hins vegar, þegar að dagarnir eru svona, aftur og aftur og aftur, lengi, það getur maður mest svolítið bara í streitu hamnum. Og maður er ennþá í streitu hamnum þegar maður fer í þetta lag. Maður er samt stressaður, ómögulegur og vitlaus. Þá að sé bara allt í lagi og þú veist, dagarnir fyrir sjáanlegir. Þið náðu hvað ég er að segja. Langvarandi streita, hún getur skapað ástand sem við köllum kulnun og það eru ýmsar skilgreiningar til á kulnunin. Hér kýs ég að rauninni ræða það út frá fyrst og fremst örmögnun og starfsfyrringu. Það er að segja þetta, þú ert svo þreyttur, þetta er þreyta sem hún hvílir ekki úr þér. Hún er bara. Og þeir eru eiginlega orðið bara hálf drullu sama um verkefninu þín í vinnunni og jafnvel fólkið í vinnunni og sjálfan þig. Og þegar þessi þætti fara saman að þá ertu líklegri til að breyta veikindanærveru þinni í veikindafjarveru. Og það getur verið bara heljarinnar bratti að sigrast á þessu ástandi. Vissulega getur kulnun tengst auðvitað einkalífinu líka en hér ætla ég sem sagt að ræða hana út frá starfstengdum liðum. Og frá starfslíðan, hvernig okkur líður í starfi. Hvað einkenni kulnun? Já, hér er bara svona smá bruna og hún er ekkit hérna tæmandi. Og við vissulega þekkjum öll, þú veist, þessi einkenni. En þetta eru einkenni sem að, já, vonandi kannski ekki öll,
þetta eru einkenni sem að við eiga að fara, eru tímabundin, ekki að vera viðvarandi. Við náðum þessu. Lúxusvandamál eða væl, hvað heldur þið? Það eru fjölmargar rannsóknir til kulnun meðal lækna. Ég sé tíðnina þarna innan gæsalappa, það er að segja 50% lækna upplifa einkenni kulnunar í starfi. Ég held að þetta sé hærri tala. Rannsóknir sem ég las, þær voru alveg upp í sko 96%. En ég ákvað að fara milli veginn og bara við gefum okkur þetta. Helmingur lækna er að upplifa þessa tilfinningar, einhverjum tímapunkti. Og þetta er náttúrulega eitthvað sem dregur svo sannarlega úr lífsgæðum viðkomandi, heilsufærir, hættilegt heilsunni, náttúrulega langvarandi streita ástand náttúrulega ítur undir sjúkdóma eins og þið vitið, bæði hjart- og æðasjúkdóma og náttúrulega þunglindi og kvíða. Og svo bitnar þetta náttúrulega sjúklingunum og þetta bitnar á samfélaginu, kostar pening og þetta er álag. Og það sem er ógnandi núna er að þessi vandi, hann er vaxandi. Rannsóknir bara, það hækka allt. Og að þessu þarf að huga og velta fyrir sér, er eitthvað sem við getum gert til að koma í veg fyrir þessa líðan. Og að því að Nick myndist á þann á skipula heilsugæslunar, það væri langur biðtími og svo framvegis, að veltum aðeins vinnu skipulaginu fyrir okkur. Hér eru ýmsir þættir, sjáu þetta. Vinnustaður sem að, þarna erum við að tala svona ytra stans umhverfi og við erum að tala svona hópinn. Hvað einkennir teymið, hvað einkennir vinnuna og svona flæðið á milli fólks. Vinnustaður sem að hefur þetta er til fyrirmyndar. Og mér langar til að taka hérna sérstaklega út stjórn og valvarðandi vinnutilhögun og sjálfræði í starfi. Ef við horfum aðeins á vinnumenningu almennt, þá held ég að við getum verið svolítið sammælu um það sem einkennir vinnumenningu almennt í dag. Það er þessi stöðu að krafa framleiðsluaukningu, hámarsnýtingu auðlinda og mannauðs, ekki satt? Stjórnendur eru myndið miklu álagi að auka gæði og náttúrulega halda öllu undir kostnaði. Hvað vinnum hver verið að skapast? Eru þið sammála mér þegar ég segja og vissan hátt er verið að kerfisvæða æ meira og það er svona svolítið, það er komið meiri færibandabragur á það? Kannski ekki endilega sammála á mér, en það eru margir sem svona í þessu umhverfi sem segja að þarna sé verið að stíga skref aftur á bak varðandi vinnuvernd. Af því að það er verið að kerfisvæða starfsfólki. Kannast læknar hér inni við það að vera bókaðir marga mánuði fram í tíman. Hvaða tilfinningu skapar það? Og það er ein ástæða fyrir því að sum ykkur eru ekki með heimilislækni. Það bókar svo langt frá með tíman, þið sjáum bara, ef við getum talað bara þannig, færibandið, það er endalaust. Og þið missið þessa tilfinningu að hafa valið að sjálfræði í starfi. Og það er það sjálfræði í starfi sem er stærsti svona þátturinn á líkindi þess að verða eða upplifa kulnunar einkenni. Þetta er eitthvað sem ég myndi vilja sjá vinnu umhverfið, vinna með og athuga hvort það sé mögulega hægt að breyta því. Eru þið sammála mér? Megi alveg segja nei. En það er þessi tilfinning og sem við öll viljum auðvitað finna í vinnunum okkar, það er að hafa vald á aðstæðum okkar. Þessi þættir, að þekka þessa þættir, vita að þetta eru þættir sem hafa áhrif á starfslíðan, gera það verkum að við getum unnið með það. Við getum unnið með það og við getum komið í veg fyrir streitu, langvarandi streitu, það kemur náttúrulega streitu tímabil. En og við getum komið í veg fyrir vanlíðan og þetta að vera algjörlega out of control. Er þið ekki sammála því líka? Það er ekkert vanlýst verkefni og þó að sé búið að byggja eitthvað 100 sinnum, halda því áfram. Það gerist ekkert neitt annað.
Mér langar að tala einstaklingsþætti. Við erum öll auðvitað mis viðkvæm fyrir álagi. Og það er náttúrulega margt sem hefur áhrif þar á, persónuleika þættir okkar, reynsla, gildi og svo framvegis. Líka þessi þarna eitthvað sem heitir sjálfsþekking. Veltið að fyrir ykkur hvort að þið séu þarna á þessari glæru. Eruð þið þessi manneskja? Eru þið að stunda heilbrigðan lífstíl? Eru þið með góð tengsl við fjölskyldu ykkar og vini? Hversu rökrétt túlkið aðstæður? Veltið þið líka fyrir ykkur? Og eru þið meðvitið streituna í lífi ykkur og hvernig reynið að kontrollera hana? Og vonandi gerum við það vel flest, en það er bara mikilvægt að fara yfir þessu hluti og minna sig á það. Það er svo merkilegt, ég veit alveg að þetta er ekki ný vísindi sem að er að vera að kynna hér eða nýja staðreyndir. En það er merkilegt, við þurfum stöðugt að minna okkur á það og við þurfum að auka, sem sagt, við þurfum að vera meðvituð og hugsa þetta og taka þetta lengra. Það er svo margt sem við vitum en við temjum okkur ekki. Eins og læknir sem temur, sem sagt, ráleggur sjúklingu sinni eitt, en hann temur sér það ekki. Eins og sá sem að meðhöndla sjálfa sig í staðinn fyrir að leita til læknis. Skil ég hvað við? Já, mjög langar til að taka þessa hluti aðeins áfram hérna núna. Ræða einstaklingshlutina. Við erum ekki að fara að bjarga eða breyta miklu varðandi vinnuskipulagi hér á þessum klukkutíma. Þannig að mjög langar aðeins að horfa á okkur og við lítum aðeins í eigin barn. En áðurinn gerir það, langar mig til að kynna ykkur fyrir Smára. Þetta er hann Smári Steingrímsson. Maður sem að ég tók viðtal við og dokumenteraði í litla bók og sýningu. Og mér finnst þessi orð svo frábær. Mér langar til að lesa þið fyrir ykkur, bara til að við stöldrum aðeins lengur hérna við. Ég er fæddur árið 1945, hundgamall, 71 árs. Að vísu segja sumir að ég sé að yngjast, ég er með svo fínan lækni. Hún er ung og ekki komin á sjálfstýringuna. Það er hún sem hafi áhuga því sem maður er að gera. Mér finnst þessi tilvitnun í rauninni fanga svolítið þennan fyrirlestur hér. Það sem mér finnst eiginlega svona sárast í þessari tilvitnun, það er að þannig gamal maður sem er nú látinn, þetta var 2016, þannig að passa ekki alveg tölurnar, sem að hann rauninni gefur sér að læknir fari á sjálfstýringuna þegar hann hættir að vera ungur. Það geði eftir þessu. Þetta er bara eins og það sé viðurkennt í samfélaginu. Þannig að þannig erum við að tala menningar tengda bara, er þetta það sem að þið í rauninni, til dæmis þeir læknar, þegar þau byrja í læknisfræði, bara já, svo bara brennum maður út, maður vinnur og svo brennum maður út. Er þetta bara svona viðtekin, er þetta samþýr? Veit það ekki. En sjálfstýringin, hvað er það? Þið vitið hvað er verið að meina það ekki, svona autopilot. Og mér langar til að taka hana aðeins lengra. Hversu mikið eru þið við völdin í ykkar daglega lífi? Það er að segja að þið eru meðvituð hvað eru að gera, þið vitið hvað ætlaði að gera næst, þið takið ákvörðin hvernig þið ætlaði að gera. Eða eru þið bara einhvern veginn í hamstrahjólinu eða á færibandinu sem að fer alltaf hraðar. Eða eru þið á beinstýringunni, það sem ég ávið með beinstýringunni eru þið sjálfi stýrið, ákveðið þið hvort þið farið til vinstri eða hægri, þetta tengist náttúrulega þessari tilfinningu sem ég talaði áðan sem ég kallaði sjálfræði í starfi. Það er svolítið athyglisvert og ef þið bara pæla þess í því, ef þið bara takið daginn í gær, bara hvernig var eftir dagurinn í gær? Munið þið hvað þið gerðuð? Munið þið svona hvernig, hvort að þið voruð sko bara svona föst í viðjum vanans, gera bara allt eins og þið er vön? Eða hversu mikið meðvitið voruð þið með það sem þið voruð að gera? Hugsið aðeins þetta. En svona, það er svo margt sem við gerum ósjárátt, bara eins og busta tennurnar. Eða bara þegar maður fyrir niður í mötuneyti og maður ætlar ekki að fá sér. Ég svo alltaf þegar ég fyrir á mornana, þá byrja ég mjög oft að taka mig bakka. Ég ætla samt bara að fá mig háröfri, mér máttar ekki bakka. En bara ég er svo vön því að taka bakka. En maður þarf að vera meðvitaður þessa hegðanir til þess að þekkja sjálfan sig svolítið.
Og mér langar til að tala það. Langar tala streitustjórnun. Og þetta náttúrulega á við alla, hvort sem að eftir óháð starfstétt. Þekkiði ykkar innri og ytri streituvalda. Eruðu meðvitið það? Það það sem spennir ykkur upp. Pælið að því því. Þið ætlaði að fara með það, þá vangaveltu heim og svara því fyrir ykkur. Eitthvað sem hægt að gera við það streituvalda? Eins og hvort sem að hugsun að vilja kröfur, hvort sem eru þínar innri kröfur eða ytri kröfur. Viltu fækka streituvöldum, hafið þið svigrum til að fækka, en viljið þið fækka streituvöldum? Hverju hægt að breyta? Til dæmis segjum sig svo að einn streituvaldurinn sé einhver manneskja í vinnunni sem bara hefur óþægileg áhrif á þig. Þetta streituvaldur sem að þú getur lítið gert með. Þú getur ekki fjarlægt hann, mögulega getur þú forðast hann, en það getur hugsalega bitna á verkefni þínum. En þá er spurningin bara, er hægt að breyta viðhorfinu sínu til þess? Vangavelta. Og eins náttúrulega þetta, er það að nota einhverjar aðferði til að slaka á? Og mér langar að spyrja ykkur, og þið eigið í huganum, að velja ykkur slökunar aðferðir sem hent ykkur, þeir mega ekki kosta pening og þeir mega ekki innihalda áfengi, lyf eða næringu. Bara þið ætlaði að svara þessu fyrir sjálf ykkur. Hún má ekki kosta peninga. Já, já, já. Það er að, við skulum allan að hugsa sig svo að það er ekki að vera starfkostnaður ef þú hefur aðgang þess. En veltið þessu fyrir ykkur. Hvaða aðferði notiði? Og mér langar til að tala líka aðeins tilfinningastjórnum. Og það eitthvað sem að nýtist okkur auðvitað í einkalífi og starfi. Við erum misjöfn líka með þetta. Sum okkar eru svona rjúka upp, önnur hafa meira ráðrúm og stjórna sjálfum sér. Ég ætla bara að spyrja á þess væri því líka fyrir sjálfvindur. Eruð þið gjörna að rjúka upp? Og gleymið ykkur og gerið það jafnvel í starfinu, í aðstæðum sem að eru óviðandi eða þið eru með særandi athugasemdir eða segið eitthvað sem þið sjáuð eftir. Þekkið þið það sem að triggera það líðan að þið færið í vörn til dæmis og eru bara fúll á móti og það er bara það. Og þekkið þið það sem gerir ykkur reið. Eruð þið meðvitið það eða leyfið ykkur bara, tilfinningin kemur hún bara og þið leyfið hann að koma. Og í því samhengi er það gagnlegt. Mér finnst þetta svo flott setning hérna. Bara rétt tilfinning í réttum aðstæðum, gagnvart réttu fólki, í réttu magni. Og ég held að það sem getur verið svona hvað árangursríkast er í réttu magni. Að ofdramatísera ekki hlutina, að blasta ekki pyrringnum eða reiðinni ef hún er til staðar. Og þá spyr ég líka, kunniði aðferði við þegar að sú tilfinning kemur yfir ykkur til að bara til dæmis telja upp á 10? Er einhverjum sem telur reglulega upp á 10? Eða nota sambærilegar aðferðir. Og kannist ekki líka við það að hérna, við erum kannski búin að segja bara skrifa e-mail. Af því þið eru pirruð og fúl. En það er eitthvað sem böggar ykkur, þið ætla að bíða aðeins með að senda þennan e-mail, standið upp á okkur tesopa, láta hann jafnvel bíða fram á næsta dag, setjist aftur yfir e-mailið og þið strokið út svona, það skiljið eftir tvær línur af heilli ritgerð. Eða þið vitið hvað er að tala um það. Það getur verið mjög skynsamlegt. Mér langar hérna, þannig að velti þessu fyrir ykkur, eru þið að nota aðferðir, forða ykkur úr aðstæðum, taka tímabundna pásu, telja upp á 10, anda djúpt, anda rólega til að hafa kontról á sjálfum ykkur. Hvernig að fóra? Nei, sést ekki mynd?
Never mind. En þessi gaur sem sagði þessi orð, veit ég hver það var? Þetta er ekki nýfræði. Það var Aristóteles sem var búin að fatta leysa lífsgátuna. Það væri hægt að tala rosalega mikið samskipti. En hluti af góðri tilfinningastjórnun að þekkja streituvalda sinna, það birtist auðvitað í góðri samskiptafærni. Góð samskiptafærni felst í virkri hlustun, að hlusta á áhuga. Gefa skýr skilaboð. Þegar við tölum skýr skilaboð, þá til dæmis þá það er ekki hægt að tala samskipti nema nefna. Við tölum svo mikið með látbragðum. Maður getur sagt eitt, en síðan getur maður verið með látbragð sem maður segir akkurat öfugt við það sem maður er reyna að segja. Það er svona reyna bara rosalega lítið þú vil út í dag. Það skiptir máli hvernig við gerum hlutina. Hvernig við orðum þá. Hvaða tónum við notum. Og hvernig við notum hendurnar, andlitið, etc. Ég spyr bara, það er bara ágætt að velta fyrir sér. Við viljum öll vinna með fólk er það ekki sem er kurteist, umburðarlegt, sem að hérna sýnir öðrum virðingu. Eru þið þetta fólk? Bara velta því fyrir ykkur. Er eitthvað sem að kannski þið þurfið að líti eigin barm og velta fyrir sér? Það væri nú sniður fyrir mig að efla mig í einum og öðrum þætti. Veltu því fyrir ykkur. Ég spurði ykkur áðan hvort þið væri búin að temja ykkur slökunarleiðir sem er hluti af góðri tilfinningastjórnun og streitustjórnun. Og mér langar bara til að ræða aðeins þetta og við erum að tala sjálfstýringu líka. Þannig að mér langar að velta fyrir sér hvernig náum við okkur úr sjálfstýringunni. Hvernig getum við gert það í vinnunni? Hvernig getum við svona bara ná einhverju jarðtengingu og við erum meðvitið næstu skref og við höfum eitthvert sjálfræði. Við erum ekki alveg búin að missa okkur í færibandinu hérna. Við sjáum að það er eitthvað spennandi á leiðinu. Þannig að sjáum við læknir sem við þekkjum eflaust flest. Hann er í lyftuhugleiðslunni. Og sem starfsmaður í starfsmannavernd, þá vissulega hvet ég ykkur til að nota stigana. Lyftan getur verið rosalega góður staður til að hvíla sig, þó það séu bara 10 sekúndur. Það er bara þetta, að þegar þú ferðin í, þú tengir þig bara við lyftuna, að þú bara svona, eins og ég hugsa þetta alltaf svona sem ósýnilega sturtu, þannig að þegar þið hittir mig í lyftunni þá er ég í sturtu. En það bara svona aðeins að anda, ég get ekki gert neitt inn í sér lyftu, ég ætla að hvíla mig eða svona aðeins bara að ná kontróla sjálfur mér og svo opnast hurðin og ég held áfram með verkefni sem ég er í þann daginn. Þetta getið yfirfært við fullt aðstæðum og þið getið fundið það. En það má ekki vanmeta þessi örstuttu pásur sem að við getum tekið okkur yfir daginn. Þó að dagurinn sé algjörlega fullur af verkefnum. Og við langar líka að spyrja svona, bara eru þið, takið þið pásur? Leifið þið ykkur að, sko, er það fórnið ykkur? Fórnið þið tíma ykkar og hérna vinnið frekar að taka pásu? Kaffipásu eða hádegisli. Ég veit að aðstæður eru oft þannig að það er ekki svigrúm til þess. En ef möguleiki er, bara hvað er það versta sem getur gerst? Svo lengi sem það er enginn sem deyr. Ætlaðu þið að prófa þetta? Já, prófið þetta. Prófið þetta allavega næst þegar þið farið í lyftuna. Pálmi var svo duglegur að vera í lyftu hugleiðing og leiða mér að taka mynd. En takkis átt eftir einu, hann er að multitaska. Það má eiginlega ekki, hann er bæða að fá sér kaffi og hvíla sig. Hann er ekki alveg búin að ná þessu. Það skipi Mér langar að lokum aðeins að velta fyrir mér og mér finnst það líka bara svo athyglisvert að skoða hverjir eru það sem fara í læknisfræði að því að við erum að velta þeim fyrir okkur. Það er auðvitað náttúrulega breiddin mjög mikil af persónuleikum og fólki, en það sem að þeir verðist eiga sameiginlegt er nákvæmni og gera miklar kröfur til sjálfsins. Og aðeins sem að gera það, það getur svo vissulega og það nýtir svo sannarlega vel í starfinu að vera nákvæmur og gera miklar kröfur, þá veit maður að fólk er að vanda sig. En það getur líka komið í hausinn á manni ef maður festist í að vera fullkomnunarsinni. Að bara þú átt
alltaf að standa við 100%. Og ef þú stendur þið ekki 100%, þá eitthvað að. Ef við til dæmis tökum sem dæmi læknin sem, sem hann með 100 sjúklinga, 98 þeirra ná bót meina sinna, en tveir ekki. Á hvað horfir fullkomnunar sinni? Hann horfir á þessu tvo sem ekki fengur bót meina sinna. Er það sanngjarnt? Gagvar sjálfum sér að hugsa þannig. Og það er oft, maður getur máta sér svolítið inn í þessa einstaklinga, þessa gaura sem eru þarna, eins og hamfara hugsuðurinn. Býst maður alltaf við hinu versta? Ef maður alltaf í stressmótinu, er maður fastur í því? Það verður eitthvað hræðilega sem gerist. Það er ömurlegt. Eða er maður ásakarinn? Það er að segja, er maður sá sem maður kennir alltaf öðrum vandan? Það er ekki tilbúin til að taka eigin ábyrgð á þeim, á honum. Er maður sjálfsgagnrýnandi? Alltaf með sig og neikvæði hugsunarnar hangandi yfir sér. Setjandi sig í hakkavélina og á sérstaklega vondum dögum þó tekur maður sig í safapersónu. Bara að vanga vel það. Mér langar bara hreinlega til þess að í rauninni að þið farið með þessa, þennan fyrirlestur heim til ykkar í þennan vinnudag framundan og bara veltið þessum þáttum aðeins fyrir ykkur og ég vona það. Og ég vona að ef að þeir í fríum helgina þið notið hluta af fríinu til að slaka á, gera eitthvað uppbyggjandi og gott. Vegna þess að þá eru þið líklegri til að upplifa tilfinninguna sína, tilfinninguna, að vera í essinu sínu, en ekki í messinu sínu. En það ekki. Og við höfum korter, er ekki korter eftir? Jú. Já. Mér langar til að fá umræður. Já, ég þakka fyrir þetta. En ekki fyrir, ekki svo langt síðan í Bandaríkjunum kom fram út á burnout dæmi. Þetta er hún með læknastefn. En tvö atriði kom F-stefnir. Einn er ekki komin hérna ennþá í stóra stíl er lögfræðingur. Og þetta mál, en mál praktis. Hinn er pappisvinna. Einmitt. Tvö aðal atriði fyrir burnout í ómennsku lækna en það hægt að vinna eins og lækna. Hérna, þessi pappisvinna dæmi, að við lögfræðum kannski betur því og kannski ekki betur því, við erum komin inn í þessi hérna. Hvað er með pappisvinna? Hvað er sjáum við með fólk hugsa um þennan? Að mat og yfir daginn er tengt skrifa með kortleggja og svo leiðis og fá þetta að vera ómikið inn í læknis vinna. Má ég? Já, já. Hérna, já, ég ætla bara rétt aðeins, en þetta sem að þú ert að segja er nákvæmlega það sem að lækna kvarta og er meðalans, eins og sem segir, talin verið ástæðan fyrir aukinn tíðni út kulnunar. Og þá er spurningin, er möguleiki í vinnu umhverfinu að skynsa, deila þessum verkefnum annað, að passa að hæfileikar og þekking færi saman, að læknisfræðileg þekking þín sé ekki öll að fara í pappirsinn. Þetta er bara, þetta er meðal annars spurning til framkvæmdastjórnar. Það var að, svona... Hvað er nút það? Já. Gott erindi og áhvað aukendi. Það lyfta, þú nefndir hana. Nú er hún sagt núna að það sé besta mál fyrir kynsut fólk eins og okkur sem eru kannski sýtt björgu að móti hvað á daginn, að standur. Háttíma fresti, brugtíma fresti og takk sem sprett. Já. Ef það þarf að fara með blóðbrunin í kjallara að tíu sem að dæja svo ég, að þá gerir það það og það fær bara okkar fresti þetta reyningu og þá kemur maður allir lyftu við það þetta reyningu. Ég er mjög glöð að heyra hvað þú ert duglegar að nota stigana. En það er hins vegar hægt að nota stigana líka fyrir hugleysli. Bara eina þessum tíu ferðum sem þú ferð, þá getur við mögulega farið að hægar en þú ert vanur. Mjög mögulega, mögulega, það er eitthvað sem að nota í huga. Og þú getur svona að hugsa í hverju skrefi, hvað er ég að gera, hvað er ég að gera nú, að ná að jafninga. Það var ekki saman hefsubótir. Jú, þú ert að liðka, þú ert að beita öðris í hreyfingu, við hefum gott að brjóta en hreyfumist.
Já, já, já. Og hitt að til líka, það er þetta með kröfn til okkar og slökun. Nú voru tilkynnt af aðstöðumannum heilbrigðismál í landinu í fyrra dag. Já. Nú verður það að stoppa heilbrigðiskerfið og gera okkur skilvirk og gera okkur árangurstengjandi, etc., etc., etc. Og reiknum með að það sé streitum í kappið. Einmitt. Sko, það er náttúrulega, breytingar eru alltaf neytu vandandi. Og auðvitað er alltaf skiptir viðhorf okkar til breytingarna mjög miklu máli. Vonandi mun þetta vera gagnlegt, en það sem þú ert samt að lýsa er svolítið sem ég ræddi áðan um þessa vinnumenningu, um þessa stöðugu kröfu um rauninni framleiðsluaukningu, árangur, hámars árangur og svo framvegis. Þannig að það þarf að skoða þetta allt í samhengi við aukna tíðnefni streyti. Hvað er hægt að gera? Það var svona smáatriði bara í sambandi sem að Nick var að minnast á, það var smáatriði heldin, en sko við erum að verða meira og meira okkar ritarar, það eru margir sem tala niður það að diktera og alltaf að ég að skrifa allt, þannig að unglæknarnir eru meira og minna læknaritarar sinn eigin læknaritarar og hlutverk ritara hefur verið tónað niður margist og undarverkum ára af. Þetta bentir þú í rauninni á líka faktor sem mögulega er ástæða fyrir því að allt fleiri unglæknar, þeir eru ákveðin áhættu fyrir kulnun. Og þetta er mögulega einn liðurinn af því. Já, verður þakka fyrir þetta vekur nefnra spurningar og endar spurningar. Og ég bara þess að þetta er einn á starfsæði og lengur um það, hvað er þetta að gera í þessum málum? Og við erum kannski bara ekki næstuður með því, það er hvað það gerir sem að þetta bara skriffinskan eitt og maður sér nálfast sko á vestri þetta og verknæðingana og það er ýmislegt að það gerir. En það sem ég ætlaði að þetta er að hinka með þetta, allar mín æfi hefði spurning sko, myndi ég velja læknisfræði eins og ég gerði með barnaskap sínum tíma þessi ekkert út í hvað það var að fara. Myndi halda til streytu sko út af það starfsmann að velja þetta samt eftir því sem að tífandi við erum í út að já, en núna, í meðlum. Núna heldur myndi bara að segja nei, en þetta er ekki lengur. Og er það út af rauninni hversu starfið hefur breyst meðal annars? Já, þannig að þetta með skriflistum á og þetta óvöldi sko ef að við þurfum að fara að verja okkur, eða skemmtum að fara að verja sig fyrir sko lögfræðingur sem þú fyrir að gera út á það að öllu verður á mistu. Auðvitað er öllu læknar á mistu. Það er að fara að koma svona einhver stjætt sem það er að framkvæmt að séu sinni sjálfskyld á því að kýfa á sko þarna áleggingar þar á því eða sem þess að þetta er það, við skal bæta úr allar sem það er tur. Já, það er þessi áhætta í rauninni. Já, hún er svolítið kemur. Hefur heitt það til læknamistök, hefur heitt smíðamistök, eða dýparamistök, eða dýmri eða... Aldrei lögfræðingur, já, aldrei lögfræðingur. Þannig erum við svolítið mikið einmitt líka þessi menning sem búin að búa orðin til í kringum læknastjættina. Þessi kröfur bara einhvers konar heilaleika eða að við séum bara eitthvað annað en fólk í grunninn. Það þarf eitthvað að endurskoða það líka. En það er eitt sem það varast, seti ekki ábyrgðin á einstaklingin. Alls ekki, já. Stofnir þá taka höfn og það er að hugsa hvernig alltaf að gera þetta góða einstaklingin. Absolutely. Og það er allir höndum saman. Já, og það er sko stóri hlutin í þessu. En vissulega er þetta sambland af einstaklingsþáttum, vinnuskipulagsþáttum og svo framvegis. En það eru rosalega marg atriði sem hægt er að vinna með, samanber þetta. Farli. Já, þetta er mjög gott og þart hjá þér fyrir hjá. Fyrsta innlegg Nicks er mjög mikilvægt og er alþjóðlega viðkjart að þetta er bandaði sem ég er þér. Ein viðbrögð við því á einu staði bandaríkjum las ég nýlega, það var það að í svona mjög krefjandi umhverfi þá var gerð svo tilraun að láta ritara eða einhverja heilbrigðis starfsmenn ganga með læknum og skrá niður allt sem að gera þannig að þeir þurfti ekki að sjá um skriffinskuna. Og þetta, á þessu stað kom mjög vel út í samanburði hvernig ástandi var áður, það batnaði margt með þessu. Þetta krefst auðvitað eins og allt í okkar heilbrigðiskerfi meiri peninga og meiri stjórnum. En alltaf kemur þetta inn í líka sem að ritarar
það má ekki tóna niður eins og Gunnar að segja þeirra stað því að það er mjög mikilvægt að við höfum stuðning við það að skrásetja það sem þurfa að skrá og svo öðrulega í sambandi það er kerfi sem við störfum með tölvukerfi sem að eru í bernsku ennþá eftir mörg bernsku ár. Við þurfum að hafa meira starfhætt kerfi, það er mjög seinþroska, sko, það er við mátt að vona að það tæki við og hjálpa okkur við þetta, þannig við fengjum útrý bara setjum inn og fáum eitthvað útrý, sko. Við þurfum að vinna meira og meira með þetta kerfi sem að við ættum ekki þurfa að vinna eins mikið með. Svo hitt sem að er starfstengt, sem við eigum erfitt með að breyta. Og það er það að ég hef starfað með lögnum sem eru mjög samviskusamir flestir og mjög nákvæmir alveg eins og segir. Og hef þann eiginlega sjálfur að vera kannski ómikið þannig að maður tekur inn á sig það sem er illa fyrir í starfinu. Þetta eru hluti sem að ég hef sagt viðkomandi, þú þátt að venja þig við þetta því að þú getur ekki komist hjá því að það er alltaf sjúklingar sem að harnast ekki eins vel eins og vil. Og því miður þá er það þannig að umhverfið tekur meira og meira á þessu bæði lögfræðingar og aðrir og ásaka heilbrigðiskerfið. Það er fáið sem taka það með í reikninginn að lækna að taka þetta með sér heim og taka þetta inn á sig. Og það er, ég sko segja, það sem eitt af því sem ég hef tekið eftir var þetta mig sem er farið illa með mig í mínu starfi, að ég tek of mikið inn á mig þar sem að ég get kannski Það er ekki ásaka mig fyrir, sko. Þú getur ekki stjórna. Ég get ekki stjórna þessu og ég þarf kannski ekki ásaka mig þegar en ég vil þetta gangi betur. Og þetta er hluti sem að við kannski getum unnið svolítið með okkur sjálf, eins og segir. En við þurfum líka samstarf við kollegana hvað þetta var og svona játa hvert við öðru og hvernig okkur líður í vinnunni. Ég myndi vilja sjá einmitt hugmyndavinnu áfram með þetta sem varst að segja. Ég myndi vilja sjá sterkari handleiðslu hérna, lækna og milli lækna. Meðvitaðri stuðninga eða félagastuðning í rauninni og til dæmis eins og í Noregi þar er sem sagt búið að hérna, þar eru prógrömm í gangi fyrir lækna til að einmitt koma og vinna með þetta, að koma í veg fyrir þetta. Mér langar rosalega mikið til að vinna með einhverjum hópi og búa til svoleiðis prógrömm sem að vonandi tæki þá ekki ómalangan tíma þannig að fólk sem sagt hefði áhuga á að sinna því. En meðal annars getur það falist í fræðslu, benda á einmitt, tala einmitt fullkonunar sinnan í sjálfum sér, benda á þessa staðreynd að við dveljum frekar í neikvæðum atburðum en jákvæðum, það er þannig og við þurfum að vinna með það, það er bara past í eðli okkar hreinlega. Já, byggja upp heilsum okkar. En svo mikið spurningar, það var þrjár spurningar þetta sem eftir er, það er Björnir, Oddur og Svonni. Já, ég bara Mér leiðist ákvæmlega mikið að taka vakti og ég held að það er svona þegar við streituvaldur og með vinnstark og vakti kannski svona. Svo ég unni í Noregi líka og það er einhvern veginn allt annað tilfæðna. Þar er maður einu umbunar, þeir eru vakti. Já, ef þú tekur vaktir og þetta er þetta tíni vakti en þá fekk maður oft að það verður fast á sjöfugan fresti og það var algjörlega svo klukkan frí. Þá verður vaktinni alltaf verið mikið, þá veist að það er umbyggir en að þú hugsa hvernig hugsa alltaf. Já, það eru verðlaun við endan á færubendið. Það skiptir máli. Það er verðlaun og þá bara hættum að það er kvartað í kollinu. Já, akkurat. Já. Þetta skiptir mjög miklu máli. Mjög máli. Já, umbun. Ég held að, sko, eitthvað vandamál nútíma sér að það væri einhver frábæra hugmynd einu sinni viku og ég segir þetta líka að koma einhver á sem að kosta, sko, að fara á tölvuskrafa sem áður var matið. Þetta eru bara, veist, þetta er eitthvað sem gert, sko. Svo eru þetta væri sem fóru einhver aðra hugmyndi. Já. Og það er alltaf verið að bæta við, sko, tíu klipum og, já, sko, eftir eitt af tvo ár, þá er þetta orðið bara rosa. Það búið að búa til bátt. Já, og ég hef þetta, sko, að var þetta tölvunar, að, sko, fyrsti bíllinn, sko, kom okkur fyrir Ameríku, sko, 1905, og fyrsta tölvan kom 1980. Þannig að, sko, tölvunar eru núna eins og bílarnir voru 1950. Já. Að, veist, þær eru bara ennþá drast og þessi tölvukerfi eru bara, veist, þau eru bara búið til meiri vinningur og gerum lífið þær. Þetta verður orðið gott eins og fimm, já. En það, já, það, ég segir tölvufólki. Þá er það tölvuna bara að fyrkja þetta. Gerum lífið þetta. En þetta er svo dæmigert líka bara um þennan veruleika sem maður er í. Það er stöðugar breytingar, tæknibreytingar, búnaðarbreytingar, þú veist, nýjungar, nýjar aðferðir og það er líka þetta, þú veist, við erum ekki undan við að
bæta og þetta er einmitt þetta verður að bákni. Það sem á að einfalda og flýta fyrir og auðvelda okkur hlutina. Það voru spurning. Já, hérna, hérna sérhæfing og í læknars stjætt núna, allir verður sérhæfing. Mm-hmm. Og þetta endurst, ef ég hóðum fram og ég búin að vera hérna fjúsla, þetta endurst er að breyta þessi sjúkurs. Af því allir menn ef þeir eru að vinna bara sína sérhæfing, þessi sjúkurs get ekki standa á fætunum og þetta gefur meira streyti í fólkið að vinna hérna áfram ef þeir eru ennþá hérna. Við getum ekki breyta þetta sérhæfing, menn við læknum sjá. En byrja eftir að meina sko að við, þú veist, auka þverfagleikann í... Þú veist, ég vil í dag við taka vatn og taka mátt í hjartasjúklingar, innkjöldasjúklingar, múlasjúklingar, meldingasjúklingar og kannski þú hefur lægt til að vera hjartasjúklingar, sérfræði. Þetta gefur streitt af því þú veist ekki einu listu. Já. Vanda að gera listu. Já, já, já. Og þú ert komin í verkefni sem þú hefur ekki þekkingu yfir. Nei, þetta er ekki fyrst veginn. Þú undir að það í því að gera verðist að vera komin til baka í sveitunum. Já, og hvernig kemur það gengur hægt? Ég veit að það var einn að leysa að því að sé þessu svona. Við nú bara fá með heim. Þarna er ákveðið svar, en það vantar, ég er svo sammála, það vantar ákveðna starfstjættir sem taka að sér ákveðin verkefni. Eins og til dæmis bara ef við tökum heimilslækningar sem dæmi að hérna, þar sé einhvers konar starfsmaður eins og félagsráðgjafi sem tekur við já, þeim sem er að díla við lyfjafíkn og lyfjavanda og þurfa að koma að tala og fá ráðleggingar. Mögulega getur það minnka álagi hjá heimilislæknum skiljiði að þeir, það er annar sérfræðingur í því að vinna með þennan þátt, vinna með félagslega þátt, fólk sem þetta fá ráðleggingar bætur eða annað. Það vantar starfskildi og þarna einhvern veginn einhver svona þverfaglegan sérfræðing, það sem nikkar talin ekki satt. Þá sem maður getur, sem hefur innsýn inn í. Svo því verðum að reyna að hætta multitaska bara þess að grein í gær, fólk heldur það svona 1-2000 sem getur það við öll hinn, afköst okkar minnka 40%, 50% og við erum að multitaska. Nú er hugmyndurinn það að unglæknar eigi að vera með tölvur hjá sér inn á sjúklingum og skrifa niður sjúkrasjónulega eða tala við sjúklingum. Mm-hmm. 40% af hlustunni held ég fer það. Þetta er enda mjög athyglisvert að ég var að tala nú samskipti á það. Allir að fela þið honum í tölvunni. Hvað gerir það einmitt við upplýsingaflæði, tengslinn og bara svona hvað maður að segja umhyggjuna sem að heilbrigði starfsfólk auðvitað á sína sjúklingum sínum? Tíni er komin. Varpa fóður. Já, ég veit það. Já, já.